O xa yi 20 heures ɲa ya Paris, 19 heures Kara. Duna tatu ku naxatu sere su a connecté wacca, an go terinkana o dan kuɲi, o yi tini an da ŋa sunken do xeeri ma lellen do xeeri ya katiɲana lolo bango ba. O do mare men do kapalle ma Babubu, Babubu a ga noxu be gene gelli Faranci lenki. Xa o na kuɲi, o na xanta, o na yillerin xadi, o na mama kuda geri ɲumi lenki. Ɲumiye ke sababu, o ri ko gelli wano su noxon ŋa nanti o sefene politique ɲa kamma. Émission ɲa ni débat fe finano. O geri sefe lenki Nuru Radio TV, émission politique fana fe, an ti ɲa talegere xa. Xa fana ɲa ni o do mare me ke do kapalle man naxa, ken ga ni Docteur Babubu. O na kuɲinden kini a yi, kuɲinden dangi yan palle, a na bisimilla, ti tirindindun polla xonŋuɲe, tirindindun dangi yan palle, ken mo na ri, a na ketu jaabindun kinnoya, kun jaabindu yi lenki, a ga tangaro da kencu, o ku be ni ga tirindini, xa kun be ni ga terinkene, a da ken be yi lenki, a ga o maxa killu ku yi lenki. Babubu, salam alaikum. Wa alaikum salam, Monsieur Kouyaté, n da n kuɲi, n da n xanta, n di radio ke terinkandanun tusu kuɲi, tous les auditeurs, soro su ga terinken waxati. N ti na su da ŋa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awa, o yi tini, wa alaikum salam taala wa barakatuh. Allah ga na no weya na xeerin jidi. O na wasi haqati ke wutu, parce que o katitiniya, o da la mama wortiga, o da ngir killuku kita domeya, kudo haqati ke moxonda, a do ta ke ɲoke moxonda, xa lenki, o su fanxene fanxa bane keya, o su jotendi joto bane keya, o su ani kille bane, ken ga ni lenki, o kofoni ku ga telle, ken ga ni lenki, o jamane ke ɲa ga ni République Islamique de Mauritanie, a ga telle kane moxo be, ken feta soninke, a feta suraqe, a feta fulle. Babubu, ko xani Babubu yi lenki, o ga tini Docteur Babubu. A sare minne, a xoro minne, a baka kan noxo. An nan du konŋo danŋa fonne. Monsieur Kouyaté, d'abord, ŋa n tigana ŋa mamana, an ŋa ɲa sobobu lenki ke kota, an ŋa di ke émission organisé, o ga ri ni taxu, walla o ga taxunu radio ke lenki, o ga masala ŋa n dome, ke be ga tiŋa no xo Mauritanie politique n kara. Kati ŋa ri ni, an tirindinde ke, o na latega, o na mama, o na salli fare maxa, o na sarano kuwa tiga, a do a rini, o na tigina, o ni mama. O wutuwa ŋa, kar furunda ŋa, o furu a do misilmen pure ŋa no kusu, Allah ganni nema, na xaburu nora. Allah ganni tumu kaniya aljanna. Saranu kubenu go wure, Allah ganni i dallando wure. Allah ganni wuyun putu. Na wuyido sani o di susu komanto ndanga. A rini kubenu xa go wure, o wuduwangi xa danga. Allah ganni dallando wure. Allah ganna hakil suruku na fo kefiya. Allah ganna tuwawunu ku jidi lomnano ga. Allah ganno xorondi no xirsinawo. Ŋa radio ke terenkandanon tusu kuɲini. Na wutu na li an ke be ga ni émission ke présentateur na lawar ma équipe technique ke ŋa susu kuɲini ŋa su xantana. Kuɲinden do xantande nan falle. Na ri an tirindinde ke koni Babubu. Babubu lenki nti me maxa ko élection be ne gitangi sella ganani serebe geme ɲa tu wala serebe gem dema wala anda toxo mugu andu warxa. Yo, nke Babubu wala Bubu Ba jogunturo nke aninga. Nan care jogunturo, nan xoro jogunturo. Ndin xaranŋu njoppa jogunturo nali Selibabi, nangir Selibabi, nali ma Nouakchott. Ayo, Nouakchott dangen palle, Allah ri ɲa, ndi bursun kitalli jamane kere. Ayo, jamane ke a xadi nger xaran xoro boya deberi a tengene droit ni alqanun. Yo, kun xaranŋu malla gaɲana sobobu le 25 novembre danginte ke ngeri doctorat soutenu en droit. Doctorat ke xa ndi deberi sur la Mauritanie, parce que Mauritanie ani nke maxa jamane yani, n ga na ɲa étudiant en droit, n ga na thèse ndeberini Mauritanie, foni wono, a nan xawa, a na golɲa kun kamma ni bangandi kudo système ke ga améliorer noxo kebe. Ke ɲa ntigi ŋedi doctorat ke deberi sur la Mauritanie. Eyo, ngi simana, ndi foko kebe ga tengedi katta ntirindinde ke. Yo, alhamdulillah, an ga di fumbeni ko di famu, an ga nan care jogunturo, nan xaranŋun deberi dono, nan gir Mauritanie, an gir xaran xoron joppa, ke ŋa na gelle meysi wonati université ni, Alla deberi frontière an duguta droit ŋa, an di soutenir, an di soutenir mois de 25 octobre ou bien 2023, ke ma 25 octobre 2022. Alors, ndi thèse ke ndi soutenir le 25 novembre 2022 sur le mode alternatif de règlement de conflit, regard juridique anthropologique, à l'université de Paris 10 Nanterre. Bon, est-ce que ke doctorat lenki, an ga di soutenir xadi, a ɲi la soutenir nti Mauritanie kara ɲa ya, bawa ɲime Mauritanie jamane ya na, jamane ɲa na ŋonontu, xadi, an ga di deberi kebe kamma, kudo an ga tu, surtout règlement de conflit, wali me gelli a droit n kara, docteur en droit, a fanken kara, est-ce que wacca an ga di soutenir ti Mauritanie xalle, Mauritanie kamma? A na maxa an tele Mauritanie, an ga di expérience be kiti yere, an ga tele golɲa tey dono, ma a na maxa yere, an ga karo ku filiya deberini. Xo xarallen kutu kusu moxo, i giri Mauritanie ri yere, xara i taxu, i sage golɲa ŋa. Monsieur Kouyaté, an ke tirindinde, jime maxa an ga na Mauritanie étudiant susu tirindi, peut-être kato ku génération ke ga rini, génération beni dango fale, wala wacca o ku génération ke, an ga na gilla jamane, an ga rini xara jaman pale, surtout kebe ga tengeno xo nke ka, donc, nalli jamane ke, Paris, nalli n xaran xoron kiɲandi liti jamane ɲa, jamane ɲandi liti na bourse kiɲa. En état-major de ma promotion, ndo bourse ngeri yere, i de fana be gi maxa kinni, an ga na ri, n ga na dugutu xaranŋe, il faut na ɲille kati Mauritanie. Parce que Mauritanie, a hajunte ɲi ŋa, Afrique hajunte ɲi ŋa. Yo, après, an ga na dugutu an xaranŋu, katta ŋa yillen katta jamane, nke maxa a daga fini fini, an na ku a kiya quoi, kebe ga tengeno xo expérience n kara, kebe ga tengeno xo aussi a réseau professionnel n kara. Pour répondre à ta question précisément, kenni étudiant africain soit, an ga na ri à Paris pour poursuivre tes études universitaires, troisième cycle, an ti ni an ga na ri, à la fin de mes études, numule na ɲilliya. Mais il faudrait poser la question autrement. Est-ce que an ga giri jamane kebe, ken jamane ga, il est prêt à la fin de tes études a ga accueillir? Moi, je pense que c'est surtout cette question que nous tous, nous devrons la poser. Est-ce que lenki Mauritanie, elle est prête? Xumbene nke ga na yanqa Nouakchott, ndo poste kebe ga n xawa, ndo place kebe ga n xawa, a ga kinni ŋa. Point d'interrogation. Et pourtant, lenki, n ga golɲana jamane kebe au ministère de la Justice, dans un palais de justice, et j'en suis sûr, la réponse à cette question, ce serait non. Xumbene n ga na yanqa Mauritanie, ndo place kebe ga n xawa, jamane ke nti kinni ŋa. Ça, c'est sûr et certain. Et n ga place kebe lenki be xa xadi, Paris, a ga na ɲi Mauritanie a ga ni, ke place nti kinni ŋa. Donc, d'où raison pour laquelle an tirindinde ke ŋeti, il faudrait qu'on a question ke tirindi kite moxo ya. Est-ce que jamanu kubeni, étudiant kubeni gi wali ga ri na xara jaman pale, à la fin de leurs études, est-ce que jamanu ku sont prêts, oui ou non, i ga na yille, i ga poste kinni ya, poste kubeni geri mérité? Poste ni kubeni geri mérité. Digame ke an to fi yere ma an continue na. Oui, la fo gabe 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 ko ŋa kamma, mais ndi to fi yere. Ok, merci. Merci beaucoup, docteur Babubu. Lenki an ga poste ke be, docteur, a kan men rôle frontière. Est-ce que an golɲanga ɲimu compte ɲa, ma an golɲanga compte? Alors, nti golɲan ɲimme compte, c'est-à-dire an ga na mugu tan golɲana ɲimme compte, a ken na ɲimme di société wuni. Certes, j'ai eu des appels, ou bien ni ŋedi dema qui m'ont sollicité nanti na un cabinet wuni, un cabinet de consulting. Mais nti danga a ga na ɲi an ga na ta na cabinet de consulting ŋuni, ke ɲa na faire nte a ɲan privé ɲa soro ku ga na ra ni taxé na. Mais moi, je pense que je préfère mettre au service de Mauritanie, au service de l'humanité, connaissance ke be gi maxa, an ŋa ni n xiri, an do xaju ga na ri katinŋa, na debera nda gratuit, nti gore tirindina ŋa, nti tama tirindina ŋa. Ke ni sur le côté bénévolat, le côté professionnel, a do emploi ke be ŋa ya, je travaille dans un palais de justice en France. Je suis le bras droit d'un juge, un magistrat. Je rédige des jugements, les juges a ni signé. Après l'audience, je récupère le dossier, je rédige des jugements. Le juge a ni signé, ke ŋa xati, i ni xa i kati les deux parties. Donc, ce qui veut dire, mon boulot aujourd'hui, dans ce palais de justice, ke ni ya, je rends des jugements, je rends des jugements auprès des juges, des magistrats. Donc, je suis juriste. Ok, lenki an di jaabinde ko tirinde ke kara, comme o wen émission politique ɲa, o nti débat politique, xa ke jaabinde, xa di tirinde ke tangana xaralle ma suwa a giri Afrique, o ga na ɲi émission deberini, o ga na tirinde a ga no jaabi ke moxo. Et aussi, d'où l'intérêt de ta réponse, parce que t'as été direct. Bon, xinke danga lenki, yelle ga na ɲi xa ga da expérience kita, xa ga golɲanga jamaane noxo, xa geri Faransi yere, xa geri xa xaranŋun timmandi yere, xa gedi confiance nkiti jamaane ke noxo, nanti xa ga golle, nanti xa sigi, xa xaranŋu be, xa geri golle be xanu, ken ga na xaranŋe ke métier be xa geri xanu, xa di kita encore, xaranŋu xoron palle, xa ga gollen kitere, c'est bien. Mais nanti n ga na daga jamaane ke, n ga poste ke be murunu, wala tuwaxu ke be ke maxa i nti kinni ŋa, mais n ke da ŋa ken pete argument lenki sere su a xara, an jamaane ɲa n ga giri an geri Faransi yere, wala n geri jaman xoro ku. Parce que a xoto xoto, baye sina ke, a di kiti jaman tugunne ke ya. E a do bourse ke kiti do ken jamaane ya xadi. An xawa n ga na daga fanke yan toujours. Surtout an geri golle ke be xara, ken golle, a ri fanke ɲa tirindi, a ri killu ɲa tirindi, parce que hadamaren ŋa ken golle, a ne fe. Bon, yere wala i folaqe ke taqere, tirindi ke folaqe lay taqere, yelli ma ga na ɲa n ga tirindi taben ken kama, wana ro politique ke me lenki fumbe gero ko gelli, émission ke taxuti ke be. Manen politique Babubu, e lenki manen cigi, en gros politique, yirigincine ke, parce que usulantu politique ke ayi, yele ga na ɲi soro geɲantu kungantu, mais na ɲa Mauritanie remmen cu nantu lenki, Mauritanie bane fe, oy, diaspora ke bane fe, Mauritanie remmen cu nantu lenki, politique ke ayi. Scandale politique, ma yirigi ɲani, campagne ni wuge ɲana, a ɲimme andi dusugandi, en gros politique noxo, ma sere yanda, soro ɲanda pinko, i ga nantu nanti, ke sigi noxo fulane ya ŋa, wona ŋutu wona lo politique noxo, wona ŋutu wona ndura lo ke parti. Merci, Monsieur Kouaté. D'abord, encore, comme tout jeune ambitieux, o ga na ɲi collège do lycée, ke ŋa xati leminaxu ŋoya, an ga na campagne électorale ni ŋa na ri, an ga ma kori, an nan participer do euphorie ke bate, bruit ke do fureur ke be ga ri n do village nu ku bate. Ndi politique njoppa depuis que j'étais lycéen, ke ŋa xati, je dirais que j'étais tout simplement un sympathisant dans un parti politique de l'opposition. Je me rappelle très bien, Diogoun Trondem ɲana un représentant des bureaux de vote d'aucun parti politique bate. Donc, ke ŋa xati ɲi lycée ɲa, arrivé à l'université, une fois qu'an ga ra bac nkita, le diplôme de baccalauréat, pour moi, c'est la clé d'une réussite. Après le baccalauréat, je me dis que maintenant, il faut que je me fixe. un avenir. Ke avenir an fixen kan moxo, allez-y à l'université, faire de longues études et après tes études universitaires, essayer de voir un métier professionnel ou un boulot professionnel. Donc, arrivé à l'université à Nouakchott, j'ai mis fin, ou en stand-by, kebe ga tengene la vie politique. Je finis l'université 4 ans à Nouakchott, je suis venu à Paris. Et à Paris également, j'ai enseigné des masters jusqu'à la soutenance des doctorats. Et après avoir soutenu le doctorat, kenga gati, je me dis que maintenant, n katmane de berni Mauritanie ni ndanga. Parce que le Mauritanie, ado la Mauritanie m'a beaucoup servi, m'a rendu service. Maintenant, c'est à mon tour, n xa ga n kati kebe de berni Mauritanie ni ndanga, na réfléchir a kamma. Ke réflexion noxon kunga, ndi woriya, il serait mieux de revenir sur mes premiers pas lycéens. Ngani lycée, ngani do parti politique nku bate, je me dis que ce serait mieux de faire un engagement politique dans ce sens. Qu'un engagement politique parce que, après avoir fini mes études universitaires, là, je le sens libre, je le temps également, et j'ai également le temps de réflexion, j'ai également le temps de constitution de projets politiques et sociaux. Et après avoir soutenu la thèse, l'idée me revient en tête parce que j'ai suivi Birama depuis a ga ira, a ga principe n kuben défendini, nali maga RAG créé en 2013. Nti, actuellement, sur la scène politique mauritanienne, nger parti n kuben wori, na wutu pouvoir, na lawar opposition, nke maga mu parti suwor dono, qui répond à mes principes, qui répond également certains éléments fondamentaux, kenga tengeno ko jamane ndekkane, kenga tengeno ko droit de l'homme kara, kenga tengeno ko hademre me, mbire mogo, ado hademre me, hademre ma ke me, ndini RAG bane yani kun principe ni giya, ndini RAG bane an khadi, qui ont un projet politique, qui ont aussi un projet social bien déterminé, bien concret, d'où raison pour laquelle nous adhéré RAG. Ewa, angi adhéré RAG, ma andi tu, andi expérience nkita, bawa ndalla politique nga kara, manga ɲana iga responsabilité nkina nga bureau de vote ni, anyi ler ni yirgi, andi ya mogo gomundi. Bon, allo RAG, mais candidat ke wutunde, alimentu. Alors, xo an ga tu moxon be parti ni ku ga, i ga fonctionner moxo kebe, parti su ga du a di fonctionnement ɲani, mais je pense que ku élection ni gana ɲi tengana parce que mairie élection ni a do conseil régional a do député ni élection ni yani. Donc député ni élection ni ɲani keta, o ku soit, o ku circonscription ni Europe wa. Donc Europe keta, une fois que nga adhéré RAG, RAG on a une section ici à Paris. Ken section kunga, on était au nombre de six ou sept candidats. Donc six ou sept candidats, on a décidé de faire des primaires. Donc kun primaire ni kunga, malheureusement, o maxa kata aboutir yere. Finalement, pour des raisons techniques ou des raisons liées à l'organisation, finalement, on a décidé, parmi les six candidats, on y pas kati Nouakchott, parce que Nouakchott, ils ont une instance politique, qui est une instance politique qui désigne les candidats. Donc, o di liste ke ga kati Nouakchott. Liste ni jo fe dono, Nouakchott, i do jaabi, ils m'ont désigné, l'instance politique m'a désigné comme candidat à la députation zone Europe. I da ŋutu zone Europe lenki. Bon, lenki an di toxoni filli ko, IRA RAG. Mais IRA RAG, mannen ci ga ɲa IRA RAG? Est-ce que a jonŋa IRA, RAG a geri IRA, ma jonŋa IRA a gel geri RAG? E sawab xadi, sawab IRA RAG, mendi lien ni ku naxa, wala mendi différence ni ku toxoni sikki naxa? Alors, ku toxoni sikki su, différence ɲi naxa. Premièrement, IRA. An na yampe maxa soro ndi message ni kita nanti ŋana yi sefene, ay crasse fonne, bo maromu kuna ɲampi maxa, toujours wala i message ni litini, soro be ni ga terinkene, fofo su xa ga di mugu, xa ga terinkene, xa la i message n xayini, kudo, o gan katta avancé n dome, 06 78 92 29 95. Oui, daga yampi maxa. Oui, Monsieur Kouyaté, c'est une très bonne question. Ku toxonu sikki ni bagume kudo renkando na kata famille kitiya. Iyo. IRA, RAG, Sawab. IRA, mouvement des droits de l'homme ɲani. Mouvement des droits de l'homme ŋeni, ken ŋa parti politique fe. Donc, RAG kebe ŋeru ko waca. Ken RAG, ken ɲani l'aile politique de IRA. Donc, RAG, ken ɲani parti politique. Ken parti politique xa, jusqu'à présent, à l'heure où ŋa sefinandaŋa, le pouvoir en place, na wutu gilli Aziz na Lawar Ghazouani, i bara parti politique ke reconnu. Gilli 2013, dossier a déposé, recours n pa i di bloqué devant la Cour suprême de Nouakchott. Jusqu'à présent, le parti n'a pas été reconnu par... Non, n ti do RAG, parce que fana ndan de volet politique ya kama. RAG qui s'est reconnu. RAG, mouvement des droits de l'homme, il a vécu plus de 10 ans, a ga gajangen kama, pouvoir n bara reconnu ni. Ghazouani riye ɲani, IRA a été reconnu. Donc, ken ni mouvement des droits de l'homme ɲa. N pagar na ndang politique, politique ke RAG. RAG ke ɲani parti politique. Ken parti politique depuis 2013. Ma kota kebe wati ŋa sefinandaŋa, pouvoir i bara reconnu ni. Le dossier est bloqué devant la Cour suprême de Nouakchott en disant que RAG est un parti communautaire, alors que o gana fayi lenki, o nda PRDS ni, IPR ni, na Lawar Insaf ni, kan parti ni parti communautaire. Est-ce que ku ɲani mo kuwani? Point d'interrogation. Je te laisse répondre à cette question. Donc, Sawab, ken parti politique ya, qui est reconnu par l'État. Pour on en kate les élections, pour on en kate participer élection générale ni, kunga, il faut qu'on en daga sous la bannière d'un parti politique. Donc, o ku parti politique RAG a gem reconnu, o ti Sawaba kita, Sawaba ndi o loger, kudo na katele élection municipale, régionale, ado législatif. Kuni dans les élections générales, il faut qu'on ait un parti kita, ana loger, ana katele. Voilà, donc, ari kundua, nandaga élection nuku sous la bannière de Sawab, ari kundua. A ganani, o parti ke reconnu nte ngani, l'État ngani reconnu, o teliata sous notre bannière, ke ngani RAG. Yebo. Allô. C'est ça. Ok, anti a coupé, o ma ɲa muka, anti ke ɲa geni sous votre bannière de RAG, quoi? Nti, Yo. A ganani, l'État nga no parti ke reconnu gilli 2013. Yabo. Le candidat ku be ni gi choisi ke élection danginte, inti telle sous la bannière de Sawab, mais i telle sous la bannière de RAG, parce que RAG est désormais reconnu par l'État, mais l'État mbara reconnu. D'où raison pour laquelle, dans les élections générales, a ga tengene municipal, régional, députation, o gana intele, il faut qu'on a parti a kita, on a katele élection nuku sous ken parti bannière. RAG bane fe, ken gite Mauritanie, parti gobu wono, État bari reconnu ni, mais i telle sous la forme d'une coalition, parti ke be reconnu, i na couleur ŋutu, i na daga élection ke ti ken parti. Donc ça, c'est, à mon sens, c'est une entorse à la démocratie et au principe démocratique aussi. Une entorse à la démocratie et au principe démocratique aussi. Baboubou, docteur en droit, émission politique, Nourou Radio TV. Lenki, est-ce que Mauritanie, parti politique ni ko, est-ce que parti opposition ŋa yi lenki? I ga fanxene to opposition killu, opposition principe ni ngi maxa jamane noxo. Oui, n ti na ndanga, Mauritanie, à ma connaissance, il y a des opposants. Moi, je dirais que Mauritanie, à ma connaissance, il Il y a des opposants. Kun opposant ni i gi bari parti ni reconnu ni. Pourquoi? Parce que tout simplement, i wotu kun parti ni gana reconnu par l'État, forcément, le peuple va adhérer. Et d'où raison pour laquelle on fait tout pour kun parti ni i na maxi récépissé ni kita. Et j'ai fait allusion, ŋet opposant ni Mauritanie, des vrais opposants à Biram Dah Abeid. Birama, aujourd'hui, à mon sens, il est le leader de l'opposition mauritanienne, lenki. Il est l'homme qui incarne la vraie opposition au niveau de la Mauritanie. Et d'où raison pour laquelle Aziz Ghazouani, ma lenki kota, i bara RAG reconnu ni. Bon, an ti Ibrahim opposant ya ni, an ke na Mauritanie lenki, Ibrahima ni opposant be lenki, opposition su ga n xawa duwala noxo, ma an xa danŋa, an danŋa ke fini opposant kutu quoi, parce que Mauritanie lenki opposition ŋono ŋa, i ga sefene contre pouvoir, i ga sefene fini be ni ga jamane noxo i gi konŋo. Mais oui, est-ce que Birama no lenki opposant numéro 1, wala opposant be an ga tu nanti, il est plus crédible, il est beaucoup plus crédible que les autres? Ou bien opposant tani que tu te voyais, c'est tout en lui. Monsieur Kouaté, lenki, à l'heure où je vous parle, Mauritanie, il y a des opposants. Kun opposant ni, lawo Filomasi ko sitena ndanga, Biramu wono, Samba Thiam wono, sortane ni wono nkati. Mais au sein de cette agglomération, au sein de cette bannière, le leader principal de l'opposition, ken ni Birama lenki. Parce que ken ni Birama, l'homme fait peur au pouvoir en place. Donc, à mon avis, lenki, Mauritanie, opposition, non, ken na daga État soit, l'opposition existe, mais il faut qu'il y ait un leader. Ken leader koni lenki à Mauritanie, c'est Biram Dah Abeid. Lenki Mauritanie, opposition koni, c'est Biram Dah Abeid. Nourou Radio TV, émission politique, pas un débat politique. Mais keno kona de fone, Biram, c'est un leader, un activiste, ou Biram, c'est un opposant et responsable d'un parti politique. Yirigi wote Kenya, anti i ma RAG, i ma parti reconnu, kudo Biram, a ga n xawa golɲaŋa parti be toxo, pour kenga politique, mais xa daga sous la bannière de Sawab. Biram i me lenki, a ɲa candidat. Mauritanie sugandindu ku, ma ɲa candidat, a ga ɲa candidat, kan parti toxo, a ke ɲi me Biram Dah Abeid. Alors, c'est une très bonne question. Birama, ko élection be ni gi dangi, a ɲa candidat. Donc, xinger ko anda moxo kebe, parce que anger wori, RAG candidat ngi bogu no kusu, o daga élection ku sous la bannière de Sawab. Pourquoi? Parce que l'État mbara o parti reconnu ni a boro récépissé nkinoya. Biram ɲa candidat au niveau national. Au niveau national, il a été élu député sous la bannière de Sawab. Voilà. Sous la bannière de Sawab. Est-ce que Biram, c'est un leader politique? On te débat, hein. Est-ce que c'est un vrai leader politique en Mauritanie? À mon sens, Biram, c'est un vrai leader politique. Ça, il y a pas photo. Lenki, lenki, o ga na ɲi leader politique murunu sur la scène politique mauritanienne. Je parle d'un leader sans complaisance, hein. Je parle très bien d'un vrai leader. Le vrai leader, lenki, lenki, au niveau de la scène politique mauritanienne, ken ni Birama. Ken ni Birama. Lenki harsa an kenda opposition xa Mauritanie à 100%. Jusqu'à présent, forcément, forcément, ntana, en fait, a ke fini démocratie ɲa. A ke fini démocratie ɲa, kebe ga ke fini le principe démocratique. Ba, na ko ngandanga, ça fait pas trop longtemps, au niveau du conseil, je crois que c'est au niveau du conseil constitutionnel que le leader de, ato, l'État ngir kebe wutu, qui représente l'opposition, i ger wutu, nan daga nommé, parce qu'il faut un membre au niveau de l'opposition, i na wutu, i na ke le conseil constitutionnel. Donc, je pense que ke membre i wutu Tawassoul. Donc, ce qui prouve que nanti, Dans nos institutions même, dans nos institutions, dans la République même, l'opposition existe. Mais quelle opposition? Il faut qu'il y ait un leader. Forcément, il faut qu'il y ait, si je vais élargir le débat, il faut qu'il y ait des leaders. Certes, il existe des leaders, mais parmi ces leaders aussi, il faut qu'il y ait quelqu'un qui incarne. Donc, la personne qui incarne devant mes yeux aujourd'hui sur la scène politique mauritanienne, ken ni Birama. Ken ni Birama lenki, xa Biram Mauritanie lenki, a di candidat ni, a di poste ni man me kitno, poste ni kusu, gelli municipal ni, législative ni, région ni. Alors, comme o daga sous la bannière de Sawab, je crois Sawab, au niveau de l'Assemblée, si je me trompe, on a six députés. Donc, alors, c'est qui, wati ke wana Biram wara, wana to Sawab an quoi. Ouais, parce que RAG n'a pas été reconnu. O daga sous la bannière de Sawab. Donc, même au sein Sawab fondateur. Alors, Sawab fondateur, le président Mungouda Toro. J'ai oublié le nom du président, mais quand même, c'est un parti politique qui est reconnu par l'État, hein. C'est un parti paysan, si j'ose dire, qui est reconnu par l'État. Donc, parce que an élite parti ke be bannière, donc au niveau de l'Assemblée, an ken parti a bannière représenté ne, mais Sawab, député ni kuben susuga Assemblée qui est au nom de Sawab, a gana dang président ke fale, tous les restes, ils sont issus du parti RAG. Donc, on a également un maire au niveau de Guidimara, o di maire bane ki dono, au niveau des conseils régionaux xadi, Selbabi, o di foni ki dono xadi. Donc, ce qui veut dire que le parti en train d'avancer petit à petit, malgré l'État en train de nous mettre le bâton dans le roue, mais le parti existe toujours. Bon, lenki ke danŋa, est-ce que xanti ɲana waca xa ga Sawaba a birandini, a na ɲi xa kundan waca xa fay fanxene xa da, mais a na ɲi xa fay fanxene e Sawaba da. Oui, d'une manière ou d'une autre, Allah wa ko mukundu, mais leftina ndanga le fait que an parti ŋi me reconnu, ken na maxa ɲa sobobu, principe ni kubeni ga maxa, do projet kebe ga maxa, an ga nti défendini. Je prends l'exemple de IRA. IRA a vécu 10 ans sans reconnaissance, i bara reconnu, mais kemi IRA fata, kebe ga tengeno droit de l'homme kara, a gemi activité ni ndeberi, a gemi rapport ni ndeberi, a gemi golle ndeberi. Lenki, on est dans le même scénario. Le fait que RAG, i bara a reconnu depuis 2013, mais ken siki RAG lenki, officieusement, on a un statut, on a un règlement intérieur, on a une politique générale et on a un projet de société, on a un projet politique. Maromu Nuru Radio TV terinkano be su kan ɲal noxu su, o dan ku ɲa o dan xanta. Xana yan po maxa, parce que n cefo ku ay xo i labanto fe, xa xay, alhamdulillah, xay invité keke, xa ya sefo muku a ga kubeni jabini. Ça fait 33 minutes waca, o ga émission ke woy live ŋa TikTok kamma, a do radio ke yimme. Xana yan po maxa, woy connecté ne, wona i lerin sasa, déconnecté ne, xa maxa daga, inshallah, wona yaxi kiti ke problème, ku do ŋa kebe tirindini, ŋa sefo beni ko, xani mugu, a xa ga jabindu beni, o maremme, Bubu Ba, docteur Ba Bubu, ku do na fini mugu do me, i talla fonna cira gunda kamar kallangun taxu. Nuru Radio TV, woy kat kan xa maxa giri, o do minute bane, wala ken ɲi makane woy rin sasa.